Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan. Salam sehat, salam sukacita man banta kerina. Sope ras kita ngaloken Kata Dibata guna suplemen PJJ tanggal 21 seh 27 September. Mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, ialoken kami kataNdu, Tuhan nampati kami pangkaken sura-suraNdu, terlebih bereken kengasupen man kami makeken kata Tuhan i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Kitab Esekiel 3 ayat 16 seh 21. Bagenda firman Tuhan. Tuhan ngangkat Esekiel jadi si erjaga. Kenca lepas si pitu wari e, ngerana Tuhan man bangku nina, "O kam manusia si ermasap-masap, Kubahan kam jadi penjaga i bas bangsa Israel. Kam nehkenca man bana kai persinget si Kubereken man bandu. Adi Kukataken maka sekalak kalak jahat nandangi mate me, tapi la ipersingetindu gelah ia jera i bas dalanna nari, maka ia terkelin, la banci lang mate me ia i bas dosana, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Tapi adi persingetindu kalak jahat janah la ingadikenna erbahan dosa, la banci lang mate me ia i bas dosana, tapi kam terkelin. Adi lit sekalak bujur ibenakenna erbahan jahat, janah Kutamaken ia i lebe-lebena batu maka ia tertuktuk janah guling, maka la banci lang mate ia erkiteken dosana. Dage adi la ipersingetindu ia, la Kuinget kai si mehuli si enggo ilakokenna, janah Kuidoi kam kerna kematenna. Adi persingetindu kalak bujur gelah ola erdosa, jenari begikenna kam janah la ia erbahan dosa, maka terus me ia nggeluh, janah kam pe terkelin ka." Terjeng-jeng ngenca pengogenta, alu tema Tuhan ngangkat penjaga bangsana. Jadi fokus emkap serayan. Kekelengen ni Tuhan, rikutken informasi AI nari, tugas penjaga adalah menjaga keamanan, ketertiban, kebersihan satu tempat yang bisa berupa lingkungan sekolah, gedung, fasilitas umum atau lapangan olahraga. Tugas umum seorang penjaga meliputi patroli rutin, mengawasi keluar masuk orang dan kendaraan, memelihara barang milik tempat tersebut, serta melaporkan atau mengatasi gangguan keamanan dan ketertiban. I bas mengatasi gangguan keamanan ras ketertiban, salah sada tugas si harus ilakoken emkap mereken persinget man ise pe si atena mengganggu keamanan, ketertiban ras kenyamanan. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita erlajar kerna penjaga si niangkat Dibata guna mpersingeti bangsana. Erpalasken si man ogenta sendah, ikaitken ras tugas tanggung jawab serayan i tengah-tengah gerejanta. Kekelengen ni Tuhan, ogenta sendah lit i teruh judul perikop Tuhan ngangkat Esekiel jadi si erjaga. I bas terjemahan TB lain nina Yeskiel dipanggil menjadi penjaga Israel. Arah judul enda mis teridah tugas kai si harus ilakoken Nabi Esekiel i tengah-tengah bangsa Israel. Ise Nabi Esekiel enda? Esekiel ertina Dibata mpegegehi, Allah menguatkan. Ia tubuh ras mbelin i bas lingkungen keluarga imam si tading i Jerusalem. Sanga i bas pendidiken denga guna jadi imam reh me bangsa Babil menjajah bangsa Israel, baba bangsa Babil Esekiel ras melala kalak Israel si deban ku taneh Babel. I bas usia si pe-30-ken ialokenna pendilo guna jadi nabi. Amin pe tugas sebagai nabi, Esekiel nggeluh bagi masyarakat biasa tading i tengah-tengah kalak buangen i tepi lau Kebar. Janah lit jabuna. Esekiel melayani ras meritaken kata Dibata alu tutus ras setia kurang lebih 22 tahun dekahna ia melayani tengah-tengah bangsa Israel. Cara khusus si jadi fokus i bas PJJ-nta sendah e me penugasan si ibereken Dibata man Esekiel guna jadi penjaga ntah pe si erjaga i tengah-tengah bangsa Israel. Kai si harus ilakoken Esekiel selaku si erjaga? Si utamana e mekap nehken persinget i bas Dibata nari. Jelas i jenda persinget i bas Dibata nari, labo i bas Esekiel nari. Ertina Esekiel suruh-suruhen Dibata ngenca, penyambung lidah Tuhan. Tapi amin bage gia mereken persinget i bas Dibata nari e labo murah. Engkai maka labo murah? Erkiteken Dibata emkap, kata Dibata emkap kata si benar. Maka labo mesuka. Labo kerina banci ngaloken kata si benar. Umumna kalak adi ipersingeti labo ngataken bujur, malah merawa. rawana reh, tersinggung, merasa terusik ras debana. Maka melala kal kalak si sinik saja adi nena perbahanen-perbahanen si salah, si lepak, ntah pe si la sue ras peraten Dibata. Gelah ola gejek, gelah ola ceda perkade-kade ntah pe pertemanen, gelah ola merawa, gelah aman ras debana. Bage ninta rusur. Ertina tugas tanggung jawab Esekiel e labo murah, bahkan banci kataken, ya, labo mesukah, bahkan banci kataken berbahaya, sebab banci jadi lit kalak si munuh ia erkiteken la senang nandangi persinget si nisehken Esekiel. Tapi tangkas perentah Dibata man Esekiel, kata persinget arus isehken man kalak si jahat bage pe kalak bujur. Man kalak si jahat tujunna gelah jera bertobat i bas kejahatenna nari, man kalak bujur tujunna gelah ola erbahan dosa. Arah kata persinget si nisehken Esekiel, kalak jahat bage pe kalak bujur jadi terkelin erkiteken bertobat i bas kejahatenna bage pe la nari erbahan dosa. Adi enggo ipersingeti tapi la bertobat, janah terus erbahan dosa, maka tanggung jawab e enggo lanai man Esekiel, tapi man si bersangkuten. Keterkelinen ibereken Dibata man Esekiel adi dalankenna tugas tanggung jawabna selaku penjaga si nehken kata persinget i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken 1 Petrus 2 ayat 9, situhuna kerina kalak si tek bertanggung jawab guna nehken persinget erpalasken kata Dibata. Tapi bas kesempaten enda fokus kita ku serayan GBKP. Rikutken tata gereja GBKP, Tata Dasar pasal 10, serayan e me pelayan khusus pendeta, pertua, diaken, ras emeritus. Pendeta, pertua, ras diaken adalah pribadi-pribadi yang mendapat panggilan khusus dari Allah Tritunggal, menjadi pelayan khusus yang berintegritas dalam kehidupannya sehari-hari. Tugas pendeta dan ras pertua e me mengembalakan, mengajar, dan memberitakan firman Tuhan kepada keluarga, jemaat, masyarakat melalui perkataan dan perbuatannya. Tugas diaken adalah mengembalakan, mengerjakan diakonia, dan memberitakan firman Tuhan kepada keluarga, jemaat, masyarakat melalui perkataan dan perbuatannya. Arah kutipen singkat i bas tata gerejanta nari tangkas maka serayan e me kalak si ndatken panggilan khusus bas Dibata nari berintegritas, perkataan ras perbuaten, perbahanenna arus ncidahken kata Dibata, ndahiken tugas-tugasna alu mehuli, subuk dahin mengajar ras pelayanen diakonia. Adi rikutken ogenta sendah, serayan GBKP seri ras Nabi Esekiel, e me penjaga si nehken kata persinget i bas Dibata nari man perpulungen kalak si tek. Penungkunen evaluatif man banta serayan. Enggo kin kita ngelakoken tugas tanggung jawabta selaku penjaga si nehken kata persinget bas Dibata nari alu kai pe resikona? Adi enggo, puji Tuhan, janah tetap sipindo terus gegeh bas Dibata nari gelah pengasupna kita ngelakoken kerina tugas tanggung jawab si melekat bas jabatenta selaku serayan GBKP. Adi lenga, tentu enda menjadi persinget man banta, maka selaku serayan Tuhan, selaku serayan GBKP, lit konsekuensi si harus idalanken kita, sebab kita me pelayan khusus, labo seri ras pelayan-pelayan si deban. Ya. Paling tidak berintegritas kita. Sue kata ras perbahanen. Sebab adi la kita berintegritas, la lit kuasanta, la lit powerta, la lit gegehta, la lit keberanianta guna kita jadi persinget nandangi perpulungen Tuhan. Sebab pasti balikkenna. Kam beluh kap ngenca kam persingeti. Ka cai lebe bandu, nina ka kari man banta, erkiteken kai? Sabap kita pe langa bo jadi usihen, langa bo kita jadi contoh. Memang tidak ada kita yang sempurna, tapi paling tidak asa gegeh kengasupen si enggo ibereken Tuhan man banta selaku kita serayan, sijagai kegeluhenta, pengkebet geluhta, pengerana, perukuren ras perbahanenta bagi si ngena ate Tuhan. Jenari penungkunen evaluatif man banta kerina perpulungen. Enggo kin kita alu meteruk ukur ngaloken kata-kata persinget i bas Dibata nari erkelangken serayan-serayanna? Adi enggo, puji Tuhan, ertina kam kerina enggo ikut muat bagin i bas ngelakoken kata Dibata. Adi lenga, tentu PJJ-nta sendah ngajuk kam kerina guna menyadari maka salah sada tugas tanggung jawab serayan GBKP me mengajar, termasuk pe nehken kata-kata persinget i bas Dibata nari. Marilah sidukung serayan Tuhan gelah banci dalankenna tugas tanggung jawab alu mehuli. Si paling penting akap kami, mari radu ras sitotoken serayan GBKP, gelah tuhu-tuhu jadi kepanjangen tan Dibata, guna mewujudken kerina si jadi peraten Dibata i bas konteks GBKP, janah gelar Dibata tetap terpuji ras mulia. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, pergegeh man kami, sampat kami sampat serayanNdu, ngasup kami jadi si erjaga nandangi perpulungen Tuhan si enggo ibereken Tuhan man kami. Enda me pertoton kami, Bapa, reh kami ku kami bas Kristus Juru Selamat kami. Amin.